У тым, што рэалізм куды мацнейшы за іншыя жанры, народнага мастака Беларусі Яўгена Зайцева пераканала вайна. Идет с другом рядом. И вдруг я вижу, что-то летит. Я говорю, ложись. Мина падает вот буквально в 3 метрах от меня и взрывается. И он говорит, я это запомнил на всю жизнь. И из этой воронки вылетает булыжник, жуткий абсолютно, круглый, и попадает моему другу прямо в лицо. Я на него смотрю, я вижу, как его лицо от удара этим булыжником, как у слона хобот начинает выскакивать до земли. Вот тебе художник и война. Вот, естественно, вот и все. А как можно это забыть? Никак. Тады, у 42-м, побач са знявечаным сябрам, інжынер-маскіроўшчык і мастак Яўген Зайцев усвядоміў сваю галоўную творчую задачу – распавесці фарбамі тое, што бачыў на свае вочы. Были в деревне какой-то после боя. Видел, как ходили женщины вечером со свечками, искали выживших людей, может быть, кто-то. Долго еще потом, в конце жизни, хотел такой реквием написать. Вот, как-то у него складывался такой художественный образ. Тады, у 40-е, драматычных сюжэтаў і трагічных вобразаў было куды больш, чым часу на іх увасабленне. На окраине где-то Москвы они в лес заезжали и вдруг увидели эти фигуры замерзших людей. Сначала даже не представили, что это замерзшие, оказалось, что это немцы. И каждый замерз, сидя с фотографией своих родных и близких. И тоже был очень впечатлен этим. Вот. Понял тоже, что и они люди, и, в общем, несмотря на вот эту всю ненависть такую, но более глубокий смысл все приобретало. І хто б ведаў, што так павернецца лёс. Зусім нядаўна здавалася, што ўсё лепшае наперадзе. Народжаны ў сям'і паштовых служачых у маленькім Невелі на самым пачатку 1908-га Яўген і так паспеў спазнаць нягоды ваеннага часу. Першая сусветная вайна адабрала бацьку. Голад, разруха, шматлікія пераезды. І вось нарэшце ён прафесійны мастак з грунтоўнай акадэмічнай базай, між іншым адзін з нямногіх у маладой Беларускай рэспубліцы. На Яўгена складаюць вялікія надзеі. Ён выкладае на мастацкіх курсах, распісвае тэатр оперы і балета, рыхтуе выставы і атрымлівае свой першы ордэн – знак пашаны. Аднак вайна ламае планы і апустошвае творчую скарбонку. Ён вырашае намаляваць пахаванне Леніна. Вельмі доўга працуе над этой карцінай. І са сваімі эскізамі па скіраванні Саюза мастакоў Беларусі ён прыязджае в Маскву. І гэтыя этюды прымаюцца, зацверджваюцца, ён вяртаецца ў Мінск, і праз 3 дні пачынаецца вайна. Ён уходзіць на фронт, і ў гэты час немцы займаюць Мінск, заходзяць в майстэрні дома мастакоў і знішчваюць все, што звязана з савецкай тэмай. І так нішчацца вось гэтыя 3 этюды Зайцева, да якіх ён вырашае вярнуцца пасля вайны і выносіць гэту ідэю в сваёй галаве каля 30 гадоў. І толькі в 1970 годзе з'яўляецца гэтая вядомая карціна «Реквіем, клятва і лічу», якую зараз можна ўжо бачыць у мастацкім музеі. Ад рук фашыстаў загінула і дыпломная работа мастака «Чапаеў», за якую ў Ленінградскім мастацкім інстытуце імя Рэпіна ён атрымаў выдатна і запрашэнне ў аспірантуру. Як бы не было пачэсна, але ад прапановы Яўген адмовіўся. І так правучыўся аж до 30 гадоў, але не дзе-небудзь. Евгению Зайцеву посчастливилось заниматься в классе самого Марка Шагала. И чуть позже Зайцев заканчивает уже Витебское художественное училище, где занимался у Николая Михалапа, у Валентина Волкова и у Михаила Керзина, выпускников Ленинградского института. И уже после Витебска Зайцев, как талантливый, перспективный художник, был направлен в Ленинград, в Институт живописи, скульптуры и архитектуры. Когда я пришла в профессиональное искусство и смотрела на Зайцева, я всегда думала, боже мой, он видел Петрова-Водкина, он видел Осьмеркина. Это же какое счастье знать тех людей, которые уже история искусства, причем такая академическая.
пап, как на тебя произвел впечатление Петров Водкин? Он говорит, сын, ты не поймешь это, и никогда в жизни. Я говорю, а в чем дело? Вот он, ты думаешь, что он нас чему-то учил? Он приходил, если так можно сказать, выпивший. Один раз приходит, охапку дров несет. Он говорит, ну и что? Мы все, что с ним? Что он, топить печку будем или что это? В академии, в Ленинграде, на берегу Невы. Он бросает это на пол, поворачивается и говорит, пишите. И уходит. И после этого мы, говорит, написали. И ни одного поленца не тронули с места. Как он принес, так и осталось. Осмёркин, конечно, раскрыл ему глаза, наверное, именно на вот эту вот теплохолодную живопись. То есть он такой вот приверженец был не академической живописи, а именно такой импрессионистической в каком-то смысле. Хотя он вроде и такая у него реалистичная, классическая, но с элементом импрессионизма. То есть он никогда не писал тени там какими-то темными красками. Как правило, вводились цвета. І ўсё ж, нягледзячы на безумоўны аўтарытэт мэтраў, імпрэсіянісцкія матывы Асмёркіна і ўмоўнасць вобразаў Пятрова-Водкіна зразумець душой Яўгену не ўдалося. Таксама, як калісьці і фантазіі Шагала. Ведаеце, так цікава, ён першага мастака, якога ён убачыў і прыняў як мастака, альбо не прыняў як мастака, быў Марк Шагал. І вось гэтым ёсць такая іронія гісторыі, таму што Шагал вучыўся ў Пэна. Ён прыйшоў да яго, агледзеў карціны на сценах, і Шагал вырашыў, я так не буду, я так не хачу. І Зайцев, калі прыйшоў у майстэрню Шагала і убачыў тое, што ён робіць, ён вырашыў, што ён таксама так не хоча і так не будзе. Ось фарміраванне майстра праз адмаўленне, вельмі цікавы момант ягонай біяграфіі. Не паўтор школы, кіраванне нейкай традыцыі, а наадварот. Ён мог адправіцца ў эвакуацыю, але добраахвотна ідзе на фронт, дзе не толькі ваюе, але і занатоўвае ў малюнках свае фронтавыя будні. У 43-м разам з іншымі беларускімі калегамі Яўгена Зайцева выклікаюць у Маскву. Вінтоўку замяняе больш звыклы пэндзаль, і барацьба працягваецца. У цэнтральным штабе партызанскага руху мастак працуе ў рэдакцыі газет «Партызанская дубінка» і «Раздавім фашысцкую гадзіну». Хоць і не фронт, але часу на адпачынак зусім няма. Апроч усяго, Яўген Зайцаў разам з іншымі мастакамі працуе над маскіроўкай маскоўскіх будынкаў, а яшчэ рыхтуе для Трацякоўскай галерэі грандыёзную выставу да 25-годдзя БССР, а побач суквецце ярчэйшых асоб беларускай інтэлігенцыі. Там и Янка Купала, и Колос, и вот Николаева. То есть артисты были, которые тоже с концертами выступали на передовых. Сюда приходили партизаны. Там вдохновлялся, конечно, образами. И мне кажется, что вот это был действительно такой мощный толчок к работе. Партрэт балерыны Александры Николаевай даніна мастака артыстам, якія, рызыкуючы жыццём, уздымаюць баявы дух фронтавікоў. Зайцев, увидев эту артистку, увидел в ней самое важное. Портрет написан в 1943 году. Война еще далеко не закончилась. И несмотря на то, что, с одной стороны, это репрезентативный портрет, да, здесь она представлена в роли вот этой веселой девушки Китри из балета «Дон Кихот», но Зайцеву удалось изобразить именно тот дух времени, потому что перед нами уставшая женщина. Она напряжена, она сосредоточена, она очень внимательно смотрит на зрителя, и, в общем-то, вот этот ее красивый наряд этой Китри смотрится, может быть, где-то и инородным для нее, но именно такая женщина выступала перед огромным количеством солдат, и, конечно же, когда она входила в роль, она преображалась и полностью отдавалась этому делу. У тым же 43-м Яўген Зайцев піша партрэт юнага партызана. Яшчэ адзін твар вайны, перад якой усе роўныя. Говорят, у войны не женское лицо, также и война отбирает детство у детей. Несмотря на очень юный возраст, как мы можем видеть на произведении, лицо этого мальчика омрачено печатью тревоги, заботы, и, будучи вот таким ребенком, он уже на равных со взрослыми участвовал в партизанском движении. Личность этого мальчика не установлена. Возможно, его привезли в тот же штаб в Москву, чтобы он попозировал Зайцеву. Может быть, Зайцев где-то
выезжал и написал. Но написан он определенно с натуры, это однозначно, и тоже показывает вот эту еще одну грань некрасивости и ужасности войны. Он умел отразить взгляд и содержание этого взгляда. И лепка живописная настолько крупная, настолько она мощная, что вот эти станковые портреты можно назвать монументальными. Потым пад пэндзлем Зайцева народзіцца цэлая галерэя партрэтаў, выбітных сучаснікаў і простых людзей, а гэты жанр ён назаве для сябе галоўным. Але ж пакуль вайна, а яна часцей дыктуе сюжэты для шматфігурных палотнаў. Надзвычай уразіла мастака знаёмства з паплечнікамі Канстанціна Заслонава і іх расповеды аб гераізме арганізатара аршанскага падполля. Але ж як гэта выказаць на палатне? Натхнёны Зайцев неаднаразова прыступае да працы. Делал очень много набросков, и постепенно с 43 по 45 год Зайцев приходит к мысли, чтобы отказаться от изображения конкретного героя, обобщает эту тему, выходит уже на какие-то общечеловеческие уровни ценности и понимания. Он пишет картину «Похороны героя», где Зайцев сознательно решил немножко обезличить, выйти вот на этот высокий уровень данной темы. Он все это видел, знал и показывает вот эти острые моменты, которые заставляют задуматься. Але вобраз Заслонова не адпускае. Праз дзесяцігоддзе Зайцев вернецца да тэмы і ўвасобіць задуманае першапачаткова. Она многофигурная, она сложная, сложно сочиненная. И, конечно, в ней мы видим мастера, композитора. Он умеет строить композицию таким образом, что самые главные мысли он выражает через лица, через образы героев, стоящих на переднем плане. И то, что он избирает опушку леса, говорит о том, что да, речь идет о партизанах. Он вписывает в естественную среду, в естественный пейзаж, белорусский типичный, вот эту группу людей, которые обсуждают, может быть, какие-то дальнейшие действия. Когда смотришь на это полотно, понимаешь, что художник работал с натурщиками, что он не придумывал эти персонажи. И вот эта вся одежда, которая изображена на героях этого полотна, она наверняка была у него в мастерской. Видны лица хорошо. И очень хорошо написан пейзаж. Все очень убедительно, потому что он исторически достоверно писал. Апроч жывапіснай якасці, вышэйшая каштоўнасць карцін Зайцева у іх дакументальнасці. В основу сюжета картины «Минск горит» положены реальные события, которые происходили на территории города Минска в первые дни оккупации. Показан как раз тот момент, когда население бросает свое имущество, свои дома и бежит на восток. Евгений Зайцев запечатлел даже определенный район Минска. Скорее всего, это где-то в центре. До войны Минск был деревянный, потому что именно там было больше всего пожаров, и огонь перебрасывался со здания на здание. Вачамі Яўгена Зайцева мы бачым Мінск не толькі ў моманты ўсеагульнага адчаю, але і найвялікшай радасці. Летом 1944 года мастак вяртаецца з Москвы ў вызвалены горад і 16 ліпеня становіцца удзельнікам падзеі, аналагаў якой няма ў сусветнай гісторыі. У сталіцы БССР праходзіць парад беларускіх партызанаў. Ужо заўтра большасць з яго удзельнікаў працягнуць ваяваць, але сёння яны ўжо пераможцы. Даже во время самого парада он делал много зарисовок. Парад проходил на ипподроме. На том месте находится сейчас стадион «Динамо». Там собралось 30 тысяч партизан и 50 тысяч людей мирного населения. Здаецца, усё страшнае ў мінулым. Нарэшце можна выдыхнуць і насалоджвацца фарбамі мірнага жыцця. Букет духмяных півоняў як сімвал пачатку новага этапу. Аднак мастак разумее, вайна з ім назаўсёды. Аб тым, што ваенная тэма для Яўгена Зайцева не проста кароткі шлях да новых узнагарод, а нешта куды большае, гавораць яго работы. За некаторыя нават прыйшлося пазмагацца.
Он делает главными героями всего 2 человека. И вот эти герои стоят лицом к зрителю. И мы понимаем, что, в общем-то, жить им осталось буквально считанные минуты, а то и секунды. Люди, которые стоят перед лицом смерти и готовы ее принять ради спасения Родины, как бы пафосно это ни звучало. Работа была написана в 1948 году. Самый расцвет так называемого сталинского ампира. Искусство должно было нести радость, пафос победы, иметь более мажорную окраску. А когда зритель видит вот это огромное полотнище с абсолютно неприукрашенными героями, и, в общем-то, это правда жизни, то это имело, конечно, большие нарекания. Хотя обойти стороной критика такую работу не могла, и она экспонировалась действительно на многих выставках, в том числе и всесоюзных, но, тем не менее, имела вот этот неоднозначный резонанс. Адным з першых Яўген Зайцаў вырашае ўвасобіць на палатне подзвіг абаронцаў Брэсцкай крэпасці. Да працы над карцінай ён падыходзіць з усёй грунтоўнасцю акадэміста. Долго изучал, очень подробно, поскольку образование академическое предполагало всегда, что надо этюдным материалом пользоваться. Он очень много натуры брал, очень много выезжал на местность, писал много этюдов. Такой очень кропотливая была работа. Заслужений діяч мастацтва УПССР Євгеній Зайцев свій новий твор присвячає героїчним оборонцям Брэсцкай крэпасці. Сведчанні карпатлівасці гэтай працы натурныя этюды з Брэсцкай крэпасці, холмскія і цярэспальскія вароты, Белы палац. Мастацтвазнаўцы адзначаюць, іх каштоўнасць не меншая за саму карціну. И вот в этих этюдах, живописных этюдах, как раз-таки проявляется творческая свобода мастера. И во многом мы можем видеть, насколько все-таки живописна природа самого Зайцева. Да? То есть в этих композициях, которые многофигурные, огромные, масштабные, в них чувствуется определенная, может быть, где-то сухость, слишком большой отбор, да? Где цвет все-таки спрятан за рисунком. А вот в этих этюдах, когда он понимает, что, возможно, они никогда не будут выставлены, он демонстрирует вот именно свое живописное, колористическое дарование. Его манера становится более живой. Это является одновременно и художественной ценностью, и, безусловно, исторической. У карціне абарона Брэсцкай крэпасці больш за 10 фігур, і толькі цэнтральная мае канкрэтны правобраз. Начальнік 9-й пагранзаставы Андрэй Кіжаватаў. Астатнія гэта зборны партрэт абаронцаў цытадэлі над Бугам. Аўтар імкнуўся паказаць гатоўнасць кожнага, каго тут застала вайна, ахвяраваць сваім жыццём дзеля абароны радзімы. А краіна тым часам жыве мірным жыццём. Учарашнія франтавікі аднаўляюць разбураныя гарады і вёскі. Яўген Зайцаў уважліва сочыць за падзеямі і піша герояў новага часу. Дым, поехали с тобой. Я куда? Он говорит, мне надо написать пейзажи. Поехали в Полесье. Он написал потрясающие портреты каких-то удивительных людей. Ну, напрыклад, ёсць партрэт Марыі Каўтуновай, это славутая ткачыха з вёскі Неглюбка, я яе асабіста ведаў і сам яе маляваў. І там не проста партрэт, канстатацыя факта, гэта абсалютны псіхалагічны партрэт тае жанчыны. Я бачу яе характар, она вельмі была такая гаваркая, вельмі жвавая, вельмі добразычлівая, вельмі хлебасольная. І я бачу гэтага чалавека. Апроч таго, што это проста віртуозна і здорава напісана. Але умець яшчэ не проста канстатаваць факт, але зрабіць яшчэ і псіхалагічны партрэт у жывапісе, гэта адзнака вялікага майстра.
И, конечно, гораздо больше появляется у него вот этих пейзажей, великолепных пейзажей, разных, очень интересных, натюрмортов. Если говорить уже, мы затронули такой жанр, как пейзаж, то и пейзаж, и натюрморт для советских художников во многом был, как я называю, творческой лабораторией, потому что и пейзаж, и натюрморт, в общем-то, аполитичные жанры. Там нечего показывать никакой идеологии. И действительно, благодаря этим жанрам художники могли оттачивать собственное мастерство. Они могли, ну, как сейчас можно сказать, уходить в отрыв. А ўжо Яўгену Зайцеву ёсць дзе разгарнуцца. Перад мэтрам беларускага жывапісу адчынены ўсе дзверы. І нават дзяржаўная мяжа. Вынікам шматлікіх замежных падарожжаў становяцца экзатычныя пейзажы і партрэты. Хаця часам не абыходзіцца і без лыжкі дзёгцю. Вось як, да прыкладу, пасля творчай камандзіроўкі ў Албанію. И в это время, как всегда, наше правительство, эти чиновники, вдруг прервать все отношения с Албанией. Вот лучшее, что я мог написать, 100 портретов. 100 портретов албанских людей. В Москве отобрали все. Крыўдна, але што зробіш? Перакананы камуніст, у правільнасці генеральнай лініі партыі Яўген Зайцев ніколі не сумняваўся. Не мог здрадзіць сабе. Калі ён патрапляе ў віцебскі мастацкі тэхнікум, ён адразу ідзе ў бюро камсамолу. Гэта 26-30 год, калі рознае стаўленне было да савецкай улады на тэрыторыі Беларусі. Былі антысавецкія брыгады вельмі моцныя. Мне падаецца, проста гэта адпавядала яго сутву. Ён так бачыў. І пасля ён вельмі актыўна займаўся агітаваннем гэтых ідэяў. Нават в інтэрв'ю, калі пыталіся наконт наведвання Албаніі, ён вельмі захапляўся тым, што яны ездзілі в калгасы, на заводы. Гэта яму было сапраўды цікава. Ён проста жыў тым, пра што пісаў. Ён цікавіўся нейкай тэмай і пражываў яе. Калі б яму было не цікава савецкая эпоха, я навряд ці думаю, ён бы взяўся за яе. Все то, что писал Евгений Алексеевич, было от души, по-настоящему. Он не лукавил. Он таким был человеком, он так чувствовал. Даже чисто внешне он всегда подтянутый, всегда очень энергичный, всегда очень определенный. И вот эти жесткие суждения об искусстве, о творчестве коллег, они всегда шли изнутри, как бы вполне естественно. Он так думал. Он никого не хотел обижать, он просто так думал. Он был убежденный приверженец соцреализма в самом жестком, наверное, понимании этого слова. Почему отец всю жизнь как реалист? По одной простой причине. То, что говорит, у каждого человека свое восприятие мира, все мы людей разных, одинаковых нету. То, что существует, то, что я вижу, вот это все, что вокруг меня, это самое ценное. А Вялікая Айчынная вайна адкрыла Яўгену Зайцеву сапраўдную каштоўнасць навакольнага свету. Тое, што бачыў на свае вочы і аб чым чуў ад франтавікоў і партызанаў, умацавала яго перакананне рэаліста. З 1948 по 50 старшыня праўлення Саюза мастакоў БССР, а з 73-го член-карэспандэнт Акадэміі мастацтваў СССР, акадэмічнай выверенасці і дакументальнасці мастацкіх вобразаў Зайцев патрабаваў і ад калег. Он мне всегда представлялся человеком достаточно суровым, даже жестким. Я видела, как он на выставкомах давал характеристики произведениям, которые приносили художники, чтобы попасть на всесоюзную, допустим, или республиканскую выставку. Но он давал резкие характеристики. Ну, просто он был таким прямолинейным человеком. Он что думал, то говорил. Был жизнерадостным достаточно человеком. Немножко вспыльчивым, но отходчивым. Попусту особо так не занимался какими-то кознями. Любил правду говорить в лицо. Поэтому и, наверное, иногда был не очень удобным. Но в целом у него неплохой был нрав. Жизнь прожить не поле перейти. С одной стороны, он был очень жестким человеком. Но на самом деле
Всегда был папа хлебосольным человеком, всегда приходили ребята вообще к нему. Ну, ребята, его друзья, это я называю их ребятами. Просто вот жизнь его была отдана искусству, конечно.